มหาวิทยาลัยบูรพาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะ Interpretation and Translation มหาวิทยาลัยฮันกุกสาธารณรัฐเกาหลีค่ะดิฉันอาจารย์พันธิราชกุลนิลกรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการภาคภาษาไทยในวันนี้ค่ะ Right, and this conference was built upon the complexities of technological and other disruptions in every aspect of our society. We see that it is imperative for humanities and social sciences scholars to demonstrate our value in creating and maintaining an advanced society. CUSA BUU envisions opportunities for the humanities and social sciences in a dynamic world. For the past 14 years, we have hosted national conferences, but in this year, 2021, we and our partners are expanding our horizon by inviting international researchers, scholars, and graduate students to our national and international conference entitled Challenges of Humanities and Social Sciences in Digitalization, Flourish or Perish. อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีค่ะว่าเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทและส่งผลกระทบต่อสังคมในหลากหลายมิติเลยนะคะจึงเป็นความท้าทายของงานวิจัยทางด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่จะร่วมแก้ปัญหาและสร้างสังคมที่มีคุณภาพและความสุขสำหรับผู้คนค่ะจากการเปลี่ยนแปลงของสังคมอย่างรวดเร็วนี้เองค่ะเราจึงได้ดำเนินการจัดการประชุมวิชาการระดับชาติมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่14แล้วนะคะและในครั้งนี้พิเศษกว่าที่เคยเป็นมาค่ะคือการเปิดโอกาสสู่ความเป็นสากลด้วยการจัดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติครั้งที่1ควบคู่กันไปด้วยตระหนักว่าเราจะเป็นกลไกหนึ่งค่ะที่มีส่วนกระตุ้นให้นักวิชาการได้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อสนองตอบต่อความต้องการของสังคมค่ะนอกจากนั้นนะคะเรายังเชื่อว่าจะเป็นการสร้างพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ระหว่างนักวิจัยคณาจารย์นิสิตนักศึกษาและผู้สนใจทั่วไปค่ะโดยในปีนี้ค่ะเรามาในหัวข้อความท้าทายทางมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ในยุคดิจิทัลเฟื่องฟูหรือถดถอยค่ะ And now here's the general schedule for the day. We will start off by the opening ceremony, which will be started off by the welcome remark by the president of Burapha University, and then we will have the opening address delivered by the dean of the Faculty of Humanities and Social Sciences. We have two keynote presentations this morning by Dr. Brooke Kessler from California College of the Arts, and she is also a Fulbright specialist to Burapha University. And then from 10:15 to 11:15, Mr. Pathanapong Sangtham will deliver the second keynote speech, and we will have concurrent paper presentations throughout the day from 11:30 a.m. to around 5 p.m. this afternoon. ค่ะสำหรับกำหนดการในวันนี้นะคะเราจะเริ่มด้วยพิธีเปิดโดยการกล่าวต้อนรับนะคะโดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะและกล่าวเปิดงานโดยท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จากนั้นนะคะจะเป็นปาฐกถาพิเศษโดยดร. Brooke Kessler จาก California College of the Arts และท่านยังเป็น Fulbright Specialist ของมหาวิทยาลัยบูรพาอีกด้วยค่ะต่อจากนั้นค่ะในเวลาประมาณ 10:15 นาทีนะคะเราจะได้รับฟังปาฐกถาพิเศษจากอาจารย์พัฒนพงษ์แสงธรรมท่านเป็นนักวิชาการและนักวิชาชีพผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาและการสื่อสารค่ะและต่อจากนั้นค่ะเราจะเบรกกันเล็กน้อยนะคะและทุกท่านจะได้เข้าร่วมฟังการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติและระดับนานาชาติในห้องย่อยตั้งแต่เวลา 11:30 นาทีเรื่อยไปจนถึงเวลา 17:00 น.ค่ะAnd before we begin, Ajahn Panpilat, let us introduce to you our university and Faculty of Humanities and Social Sciences through video presentations.
และในลำดับต่อไปค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะพบกับวิดิทัศน์แนะนำมหาวิทยาลัยบูรพาและคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เชิญรับชมได้เลยค่ะ 5, 4, 3, 2, 1. Burapha University is the University of the East. Since its establishment in Chonburi Province in 1955, almost 7 decades, this ideal university has been committed to generating qualified intellectual and moral graduates following its initial vision. During the old days, it provided educational opportunities and equality to students in eastern Thailand. Until now, Burapha University has continually developed quality in its education, establishing 2 more campuses, Sakeo and Jantaburi, in order to expand its comprehensive knowledge to truly cover Eastern Thailand and make its knowledge accessible for the people. The shared goal of the executives and staff brings together collaborations from all sides, making Burapha University proudly become a hub of wisdom and knowledge of the East. Nowadays, the university has integrated modern curriculum with world-class education. Its 23 faculties, 4 colleges and 1 project establishing are aimed at generating intellectual graduates with skill sets, highlighting its ambitious goal. To become wisdom of the East for the future of the nation. To achieve its major goal in the 7th decade, Burapha University divides its curriculum into 3 groups, namely 1. Sciences and Technologies, to enhance the university's research strengths and academic services. 2. Health Sciences, to respond to the need of health services and enhance elderly care and professional education. 3. Humanities and Social Sciences, to strengthen the philosophy of education in liberal arts, which generate graduates through academic and social trainings. Besides its intensive programs, Burapha University offers a range of facilities and support to students, such as internal transportation, computer center, central library, hotel and dormitory, information and communication system. Burapha University is also distinguished in its location, which is not far from Bang San Beach, a popular tourist attraction in Chonburi Province. Moreover, it can easily access information sources on trade, industries, and commerce on various agricultural industries,
its short distance of only 60 kilometers from Suvarnabhumi Airport is also an advantage. To be aligned with the planned strategies, every professor and student of Burapha University is determined to continually conduct researches. Nowadays, the university's researches are widely recognized by the academic world, winning both national and international awards. Another notable role of Burapha University is a provider of academic services to communities, being a knowledge hub of the east of the country. For example, its Marine Sciences Museum is both a museum and a learning center for communities. Burapha Hospital provides healthcare service and elderly care support. Trade, agriculture, technology, and logistics sciences are among important knowledge to the region's industrial sector. At present, Burapha University is still committed to being a wisdom and quality educational institute as the first public university in the east of Thailand and moving forward, following its determination to become wisdom of the east for the future of the nation. What do you see in Faculty of Humanities and Social Sciences? We see the integration of disciplines moving forward to an international platform. We see a long history that paves its way to future planning. We see the management of data that creates possibilities. We see actions in a digital society. We see a strong determination to develop sustainable communities. We see a high quality of natural resource management. We see thinkers who never stop their creativity for communication. We see the importance of languages that connects the world. We see the value of being multicultural. We see the readiness in responding to Eastern Economic Corridor. And we see ourselves creating the future of our society. Swadikap, Deans, distinguished guests, speaker, and all participants. Firstly, it's my great pleasure to warmly welcome all guest speakers and participants to the 14th National and the 1st International Conference on Humanity and Social Science, as chants are taking place around the world. In response to the era of digitalization and integration, I believe the issue regarding the position and trends in humanity and social science are obviously worth and live for discussion. Also, on the occasion, I would like to recognize especially the serious commitment of the member of organizing committee in Faculty of Humanity and Social Science, Burapha University, and all co-host institute. In addition, we are indeed honored to have 3 keynote speakers who are actively involved in the field of humanity and social science to share with us their opinion and experience in this year's conference. Lastly, I wish the best for the conference participants and more than 130 presenters. I'm confident that
you all will find the conference session enriching, informative, and thought-provoking. Unfortunately, because of the COVID-19, we cannot welcome you here in Bang San, but I do hope in the future we will have the next chance to welcome you here and would like you to enjoy our campus and our beach. By the way, today, please enjoy our virtual conference. Thank you. สวัสดีครับ Now it's time for the opening ceremony. So I would like to invite Dr. Suchada Ratanawanithan, the Dean of the Faculty of Humanities and Social Sciences, Burapha University, to deliver an opening address. และในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญดร.สุชาดารัตนวานิชพันธ์คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพากล่าวเปิดงานในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ Distinguished guest speakers, fellow colleagues, ladies and gentlemen, very good morning to everyone. It is my great pleasure and honor to welcome all the participants from all over Thailand and those who are from our neighboring countries to our 14th National and the first International Conference on Humanities and Social Sciences, NICUSO 2021 in short. This conference aims to bring together researchers, educators, practitioners, and graduate students who are interested in the fields of humanities and social sciences. Specifically, it intends to provide a venue for us all to exchange ideas and discuss an important, challenging issue regarding the roles of humanities and social sciences in digitalization, whether they are going to be flourished or pillaged. I strongly believe that these 2 days conference is timely and relevant to our current situation. They are altogether three keynote addresses, and there are more than 100 oral presentations of studies in the fields of humanities and social sciences. I would also like to take this opportunity to thank all cohort partners who helped to organize this wonderful conference, including the faculties of humanities, Prince of Songkla University, the faculties of humanities and social sciences, Maha Sarakam University, Ram Khamheng University, Hankook University of South Korea. Thank you so much for the wonderful time joint organize this conference. And also, I would like to express my special thanks to our partner, the American Thai Foundation or Fulbright, who provide us and give us a very good support of the specialists. I would like to take this opportunity to thank all the keynote speakers, including Dr. Brooke Hessler from California College of the Arts, who has traveled miles and miles away just to be here with us today, and Ajahn Pattanapong Santam and Mr. David Norcross, who is the CEO and the founder of the Lexicon Company. Last but not least, I would like to say thank you for my heartfelt thanks to the director of the library, their staff who work, very hard for this conference, without whose help this conference would not have been possible. So I would now like to declare the openings of the 14th National and the first International Conference on Humanities and Social Sciences. I wish the conference a success
and enjoy our conference. Thank you. เรียนองค์ปาถกท่านผู้บริหารคณบดีคณาจารย์นิสิตนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาที่เคารพรักทุกท่านค่ะในนามของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาขอต้อนรับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณาเป็นเกียรติมาเข้าร่วมในพิธีเปิดนะคะและในการประชุมวิชาการมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะในครั้งนี้นะคะอย่างที่ได้เรียนไปนะคะว่าสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นั้นเรามีหัวข้อเรื่องความท้าทายทางมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะในเรื่องของเฟื่องฟูหรือถดไถซึ่งเราคิดว่าเป็นหัวข้อที่เราชวนกันขบคิดได้เป็นอย่างดีในสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะเป็นเวทีสำหรับนักวิจัยนะคะคณาจารย์ต่างๆได้มาช่วยกันนำเสนอผลงานดีๆนะคะทางมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ซึ่งก็องค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาทั้งตัวเองแล้วก็ประเทศชาติต่อไปนะคะในโอกาสนี้จะขอถือโอกาสขอบคุณนะคะสถาบันการศึกษาที่เข้ามาร่วมในการจัดงานในครั้งนี้นะคะประกอบไปด้วยคณะมนุษยศาสตร์นะคะจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะมหาวิทยาลัยรามคำแหงและก็มหาวิทยาลัยฮันคุกนะคะจากสาธารณรัฐเกาหลีนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ keynote speakers นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะท่านอาจารย์บรูค เฮสเลอร์ที่เดินทางนะคะมากกว่า 8,000 ไมล์นะคะมาร่วมงานมาวันนี้เพื่อพูดในเรื่องของทางมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะขอขอบคุณท่านอาจารย์พัฒนพงษ์แสงธรรมแล้วก็คุณเดวิดนอร์คอสนะคะที่ได้กรุณามาได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็เล่าสู่ประสบการณ์ในการที่เกี่ยวข้องกับมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ให้พวกเราฟังนะคะท้ายสุดนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพันธมิตรที่ดีมากๆเลยก็คือท่านผู้อำนวยการจากสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยบูรพานะคะรวมทั้งบุคลากรและเจ้าหน้าที่นะคะที่ได้ช่วยงานกันอย่างเต็มที่นะคะวันนี้ก็ขอให้ท่านได้นำความรู้จากการประชุมในครั้งนี้นะคะไปใช้ให้เป็นประโยชน์กับตนเองแล้วก็ในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ Thank you very much, Dr. Suchada Ratanawanipan, Dean of the Faculty of Humanities and Social Sciences at Burapha University, for the remarkable speech to start off our conference. ขอบพระคุณท่านคณบดีเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการกล่าวเปิดงานในวันนี้ค่ะ And our first session today is the keynote address by Dr. Brooke Hessler on the title of Our Time to Flourish.Cultivating digital fluency in the humanities and social sciences. And now it's my pleasure to introduce our keynote speaker. Dr. Brooke Hessler is a digital fluency specialist and director of learning resources at California College of the Arts in San Francisco, the States. Her work at the intersections of new media, humanities, and social sciences includes mentoring faculty students and civic educators in the uses of participatory media projects such as digital storytelling for critical reflection, creative research, and intercultural dialogue. And while serving as an endowed professor of writing at Oklahoma City University, Dr. Hessler was inducted into the Da Vinci Institute for Educational Innovation and co-founded the Virtual Archives Project, through which college students co-created digital exhibits and conducted oral history research with survivors of domestic terrorism. And more recently, she has served as an external advisor on the Georgia Institute of Technology,Biomedical Engineering Program's Story-Driven Curriculum for Developing Entrepreneurial Mindsets, and as an Executive Board Member of the Online Writing Center Association.
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการปาฐกถาพิเศษโดยดร. Brooke Hessler ในหัวข้อ Our Time to Flourish Cultivating Digital Fluency in the Humanities and Social Scienceดร. Brooke Hessler ค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Digital Fluency นะคะนอกจากนั้นยังเป็นอาจารย์ด้านการเขียนภาษาอังกฤษและผู้อำนวยการศูนย์ Learning Resource แห่ง California College of the Arts ค่ะถ้ามีผลงานในด้านสื่อใหม่ในมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะโดยเป็นที่ปรึกษาให้กับคณาจารย์นิสิตนักศึกษาและนักการศึกษาพลเมืองในการใช้สื่อแบบมีส่วนร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านสื่อดิจิทัลเพื่อการพัฒนาการคิดวิเคราะห์การวิจัยเชิงสร้างสรรค์และการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมค่ะเมื่อท่านได้รับตำแหน่งที่มหาวิทยาลัยโอคลาโฮมานะคะดร. Hessler ได้ดูแล The Da Vinci Institute for Educational Innovation ค่ะและได้ร่วมก่อตั้ง The Virtual Archive Project ซึ่งเป็นโครงการระยะเวลา 12 ปีนะคะที่ทำร่วมกับ Oklahoma City National Memorial and Museum ค่ะเพื่อส่งเสริมให้นิสิตนักศึกษานะคะได้ร่วมกันจัดนิทรรศการดิจิทัลและวิจัยเกี่ยวกับผู้รอดชีวิตจากการก่อการร้ายในประเทศค่ะและเมื่อไม่นานมานี้นะคะดร. Hessler ได้รับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาภายนอกโครงการพัฒนาหลักสูตรเพื่อพัฒนาความคิดในเชิงการเป็นผู้ประกอบการและยังเป็นสมาชิกของ The Online Writing Center ขอเชิญทุกท่านพบกับดร. Brooke Hessler ค่ะ Dr. Hessler, over to you. Good morning. It is such an honor to be here, and I must first express a special informal gratitude to Dr. Sutraporn, who taught me my first word in Thai, which is ajarn, which is now my favorite word in Thai. And with that in mind, I want to express special gratitude to Ajarn Suchata, Ajarn Sutatri, Dr. Sutraporn, Ajarn Kwan, and to all the members of the conference committee who made this beautiful 2-day experience possible. Also, I wish to express gratitude to the members of the English Writing Center who were so kind and hosted me last week as I got to meet with some of you in a series of workshops, particularly Director Ajarn Viraporn. Thank you so much for your kind hospitality over this distance. Next, I want to express thanks to the colleges of the Department of Western Languages, who were also very kind to me last week, and to the Fulbright Thailand Foundation for bringing me here. I am currently still in quarantine, but I'm transporting myself to the university campus tomorrow, and I look forward to seeing some of you at a distance on campus, and the rest still in our special online space. So to begin this presentation, I have to express that I was so overjoyed when I learned that the conference theme was flourishing. This metaphor of flourishing has special resonance for me because when the pandemic began, I recommitted myself to a meditation practice. And the mantra I chose was flourishing. And I would sit and use this mudra, the lotus mudra, with pinky and thumb together, and visualize flourishing as a way to prepare myself for each day. So I would like to invite you to think about what metaphor would represent flourishing to you. Please use the chat if you like to share that metaphor with the rest of us. And I will pause and give you a moment to think about that. ค่ะขออนุญาตช่วยแปลนิดนึงนะคะเป็นภาษาไทยแต่เราอยากให้ทุกท่านนะคะได้มีส่วนร่วมในโครงการการประชุมวิชาการในครั้งนี้นะคะในช่วงแรกค่ะอา
อาจารย์รูปนะคะขออนุญาตเรียกอาจารย์รูปนะคะอาจารย์รูปบอกว่าตอนที่ได้รับการติดต่อไปนะคะก็รู้สึกประหลาดใจกับธีมของงานในครั้งนี้ค่ะที่เราใช้คำว่า flourishing หรือว่าเฟื่องฟูนะคะเพราะว่าตอนที่โควิดเริ่มระบาดใหม่ๆเนี่ยอาจารย์รูปนะคะจะฝึกปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็เขาใช้คำว่า flourish นะคะเป็นเหมือนมันตราก็คือจะเรียกว่าเป็นมนต์ส่วนตัวนะคะในการที่จะทำสมาธิแล้วก็สัญลักษณ์ที่อาจารย์รูปเรียกมานะคะก็คือรูปดอกบัวซึ่งคือการพนมมือนะคะถ้าเป็นคนไทยเราก็เรียกว่าพนมมือไหว้นะคะแล้วก็อาจารย์รูปก็เลือกสัญลักษณ์ดอกบัวมาเป็นตัวแทนของความเฟื่องฟูนะคะหรือการเติบโตนั่นเองค่ะณช่วงนี้นะคะอาจารย์รูปขอเรียนเชิญให้ผู้เข้าร่วมเวทีวิจัยในวันนี้นะคะลองคิดดูว่าคำว่า flourishing ของเราเนี่ยค่ะมันหมายถึงอะไรนะคะมีความหมายว่ายังไงในตามความเข้าใจของเรานะคะ flourishing หรือภาษาไทยก็คือเฟื่องฟูหรือว่าเติบโตงอกงามนะคะแล้วก็ถ้าเราเลือกสัญลักษณ์ใดสัญลักษณ์หนึ่งได้หรือรูปภาพใดรูปภาพหนึ่งได้เหมือนที่อาจารย์รูปเลือกดอกบัวค่ะเป็นตัวแทนของความเฟื่องฟูท่านจะเลือกภาพอะไรนะคะมาเป็นตัวแทนของคำนี้ค่ะสามารถพิมพ์มาในแชทได้เลยนะคะเราอยากให้ทุกท่านมีส่วนร่วมค่ะขอบคุณค่ะ So I'm inviting you to share your own visualization of flourishing as our conference begins, because flourishing is why we have all gathered here. Something that we know that our students might not yet realize is that all scholarship is personal. As researchers, we're compelled to explore questions and problems and to share our discoveries with others. And this is why we in the humanities and social sciences have always used the available tools and technologies to probe, to excavate, analyze, and disseminate our research, including, of course, those tools of data and digitalization. So our distinctive challenge is to magnify the visibility of those contributions, and then to communicate their relevance. So today we will briefly consider a few scholarly projects that flourish. We will also consider digital fluencies that enrich that work. And we will wrap up by beginning to talk about how we can continue cultivating our own digital fluencies and those of our students. Thank you, Ajahn Group. There are some comments, so many comments in the chat box right now. We can read it later for you. So just recently, the sun, marigold, okay, that's in Thai, Dok Dao Ryang, marigold, and you can take some time to look at the chat box right now, but I'm going to provide a brief translation for our audience. จนถึงตอนนี้นะคะอาจารย์บรูคพูดถึงวันจุดมุ่งหมายของการที่เรามาเจอกันในวันนี้ค่ะก็คือความท้าทายของชาวมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะว่าเราจะทำผลงานของเราให้เป็นที่ประจักษ์ว่าเรามีคุณค่าต่อสังคมได้อย่างไรนะคะทำอย่างไรให้งานของเรา visible ก็คือทำให้ผู้อื่นได้เห็นนะคะงานของเราถึงแม้เราจะเป็นชาวมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เราก็สามารถใช้เทคโนโลยีนะคะดิจิทัลเทคโนโลยีมาช่วยเราในการทำงานนะคะแล้วก็เผยแพร่ความรู้จากงานวิจัยของเราได้ค่ะในการพูดถึงความรู้นั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นอยู่ในโลกของวิชาการอย่างเดียวแต่การที่เรามาพบกันในวันนี้ค่ะก็คือเราจะทำให้ความมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และความเป็นมนุษย์ของเรานะคะในการถ่ายทอดความรู้นะคะที่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมารวมตัวกันในวันนี้ค่ะส่วน agenda ในวันนี้ที่อาจารย์รูบอกนะคะวันนี้เราจะพูดถึงprojects นะคะหรือโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโครงการวิจัยหรือโครงการวิชาการต่างๆที่เป็นตัวแทนของคำว่า flourish ในมุมมองของอาจารย์รูนะคะแล้วก็พูดถึงความคล่องแคล่วทางดิจิทัลหรือภาษาอังกฤษคือ digital fluencies นะคะ
เพื่อจะทำให้งานของเรามีคุณค่าแล้วก็มีความโดดเด่นนะคะมีความหมายลึกซึ้งมากขึ้นนะคะแล้วก็ต่อไปก็คือเราจะต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านการใช้เทคโนโลยีด้านดิจิทัลเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ในการสอนนิสิตนักเรียนนักศึกษาของเราด้วยค่ะ Dr. Bruce, over to you. So as we consider scholarly projects that flourish, we're looking at projects that are meaningful, sustainable, ingenious, collaborative, and generous. Scholarship that has deep roots like a lotus flower, and that give us an opportunity to learn over time. Typically, these projects require resourcefulness, and they benefit from just more than just our mind alone. And by generative, I mean that this scholarship generates as many questions as answers and additional tendrils of research and inquiry. And perhaps that is why they are most inspiring to us. They inspire us to persevere and share the work. And when the flourishing project is done by other researchers, it inspires us to learn more about the subject and perhaps also connect with it personally or in some future collaboration with colleagues or students. So as we continue, I invite you to share the URL in the chat of any digital research project that has inspired you. And if you can think of it now, wonderful, share it in the chat. Otherwise, there will be more opportunity at the end of the presentation to share your example in a Google document that I will compile and we will share at the end of the conference so that we have a Google document with a table filled with projects that can inspire us after we leave the conference. โครงการนะคะหรือว่าโปรเจกต์ทางวิชาการที่อาจารย์ดูพูดถึงนะคะว่าโปรเจกต์ที่มันเฟื่องฟูนะคะหรือ service ตามความเข้าใจของเราเนี่ยนะคะมันจะต้องเป็นโปรเจกต์ที่มีความหมายลึกซึ้งนะคะยั่งยืนนะคะแยบยลนะคะแล้วก็มีส่วนร่วมจากหลายๆฝ่ายแล้วก็ก่อให้เกิดการคิดนะคะการตั้งคำถามและสร้างแรงบันดาลใจอย่างไม่รู้จบนะคะในช่วงนี้อาจารย์บุ๊กเรียนเชิญทุกท่านนะคะช่วยแชร์เกี่ยวกับโปรเจกต์วิจัยหรือโปรเจกต์ทางวิชาการนะคะที่ทุกท่านได้สัมผัสมานะคะจะเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีนะคะว่าโปรเจกต์ใดค่ะที่ท่านอาจจะเคยทำหรือว่าเคยรับทราบมานะคะแล้วสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ท่านนะคะท่านสามารถโพสต์ URL นะคะลิงก์ไปที่โปรเจกต์นั้นนะคะถ้ามีเว็บไซต์นะคะถ้าไม่มีท่านอาจจะเขียนเป็นชื่อโปรเจกต์ก็ได้ค่ะว่าท่านอะไรเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรนะคะสั้นๆนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้อาจารย์บุ๊กจะมี Google Form ให้ทุกท่านให้กับเรานะคะแล้วท่านจะรวบรวมสิ่งที่เราโพสต์และก็แชร์กันในวันนี้ค่ะแล้วก็ภายในวันพรุ่งนี้นะคะในเวิร์กช็อปของท่านก็จะรวบรวมให้พวกเรานะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะว่าท่านรู้จักโปรเจกต์อะไรบ้างนะคะdigitalization หรือ digital technology นะคะที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านค่ะ So I thought carefully about what digital humanities and social sciences project inspires me the most, because I wanted to make sure I would share at least that one with you. And this is the one that I chose. This is called Exhibit 13, and it is a project created not by researchers in the humanities and social sciences, but actually by performing artists. Some of you may have heard of them, the Blue Men Group. And the Blue Men Group are residents of New York City who lived very close to the location of the World Trade Center towers. Following the 9/11 attack, as the towers exploded, the paper from the offices in all of those towers became remnants all over the city of New York. And that paper landed in the neighborhood of where the Blue Men Group
lived. And so as a tribute and memorialization to the people whose lives were lost in that tragedy, they composed a performance piece and included artifacts of that paper. They digitized the paper, created a database, and audiences could watch their music video and zoom in on individual pieces of paper. I'm going to share that with you, and I want you to view the project both as a reflection on why artifacts matter, but also how they can inspire us. This project inspired me particularly as someone born in New York City. That's where I'm from originally. Also, because I did research at the bombing memorial in Oklahoma City, the site of domestic terrorism in 1995. I used this project to invite my student researchers to think about the importance of tangible artifacts and how seemingly ordinary objects become history. I'll pause for Dr. Kwan. Thank you very much. I will just provide a brief summary of this example of digital research project that ขอโทษค่ะต้องพูดภาษาไทยนะคะอาจารย์บรูนะคะยกตัวอย่าง Exhibit 13นะคะเป็นตัวอย่างโปรเจกต์ทางดิจิทัลนะคะซึ่งไม่ได้ทำโดยนักวิจัยนะคะอันนี้เป็นกลุ่มนักดนตรีค่ะซึ่งเขาทำมิวสิกวิดีโอค่ะในช่วงที่เกิดเหตุระเบิดตึก World Trade นะคะจะมีกระดาษจากออฟฟิศปลิวไปทั่วเมืองนิวยอร์กซิตี้เลยซึ่งเป็นเมืองที่ดร.บรูเกิดนะคะก็แสดงให้เห็นว่าวัตถุสิ่งของในชีวิตประจำวันธรรมดาเนี่ยค่ะมันสามารถกลายเป็นวัตถุทางวัฒนธรรมหรือทางประวัติศาสตร์ได้เมื่อมันมีความหมายและเรารู้ว่าเราสามารถมองมุมไหนแล้วสามารถนำมาเป็นโปรเจกต์ของเราได้ค่ะDr. Brooke, over to you. So this video is about 3 minutes long, and I invite you to just reflect on what it is doing and how it may be inspiring.
So I shared that video with every group of researchers, undergraduate and graduate, with whom I studied the Oklahoma City bombing memorial site for 14 years. So we would begin our research process. We would build our community of practice by watching that video and pausing to talk about the value of everyday objects and how that value and meaning can change over time. The slide I'm sharing with you now is an image of some of my student researchers working at the Oklahoma City bombing memorial fence. This is a fence along one side of the memorial, and for decades now, thousands, tens of thousands of people every year have made a pilgrimage to this site for different reasons, often to honor the people who died, but also to express other concerns regarding social justice, war, peace. And people they take little objects and place them at the fence. Sometimes spontaneously, we'll find child's toys and hair ribbons. Sometimes people create vernacular shrines, wreaths honoring people who were killed, or signs of peace and hope around the world. My students and I studied the fence most of all to get a sense of the messages people were leaving and what they might mean. Although my students and I did a good deal of conventional research through oral history, archiving, digital museum exhibits, and so on, the real heart of our work was still at the fence. So the close-up image I share is one of paper, and there were hundreds of thousands of pieces of paper left at the fence as well. And as you may know, those of you who do digital artifact research, paper is extremely ephemeral, particularly when it's outdoors and degrading all the time. And so paper is something that can be very sturdy, but also very ephemeral. And having my students think about the ephemerality of paper and choosing whether to keep it and archive it or not gave them a sense of the influence of researchers and curators to decide what artifacts become part of history, what objects become part of a museum or library, and what objects get cast aside. Exhibit 13 was an unconventional project for me to share because it wasn't part of a scholarly research agenda for our conference, but I believe that it demonstrates a number of characteristics that are important for today's international meeting. Exhibit 13 was a cultural and historical response to a critical event in the human experience. It involved the careful and considered use of primary artifacts. It made those artifacts accessible for possible data gathering and for further creative and critical response. It was extremely visible. Exhibit 13 reached an audience, a global audience, through mainstream media, and it was generative. It both supported and inspired further research by speaking to our hearts and minds. And in that way, I believe it flourished. I think this project also demonstrates a number of attributes of digital fluency, the kinds of fluencies that we can use to amplify our own work. The definition I'm using today for digital fluency is one that I'm tinkering with. The proceedings will have an article with much more detail on this project of defining and clarifying
the digital fluencies we can use in the humanities and social sciences for our work. But for today, I will touch upon a few highlights. This definition is the ability to leverage digital data and technology to create new knowledge, new challenges, and new problems, while remaining critically aware of the ways digitalization itself affects our work. ค่ะอาจารย์บรูคนะคะก็พูดถึงว่าทำไม Exhibit 13นะคะถึงเป็นตัวแทนของงานที่ Flourish นะคะเพราะว่ามันทำให้นักเรียนนะคะนิสิตนักศึกษาของอาจารย์บรูคเห็นว่าสิ่งของธรรมดานะคะก็มีความสำคัญได้ถ้าเรามันรู้จักที่มาของมันแล้วก็ให้ความหมายกับมันนะคะและนอกจากนี้ทำให้ผู้เรียนคิดด้วยค่ะว่าอะไรควรจะเก็บนำมาเป็น Data นะคะเพื่อการทำวิจัยอะไรที่ควรจะทิ้งไปหรือว่าควรจะเก็บยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นที่รั้วนะคะหรือกำแพงของ Oklahoma City Memorial ค่ะซึ่งเกิดเหตุระเบิดนะคะซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์แล้วก็คณะนิสิตก็ทำงานวิจัยเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมข้อมูล archive แล้วก็จัดแสดงพิพิธภัณฑ์ต่างๆแต่จริงๆแล้วค่ะถ้ามองดูแล้วค่ะ The heart หรือหัวใจของโปรเจกต์ของเขาอยู่ที่รั้วหรือกำแพงของ Memorial นี้เพราะว่าจะมีคนมาเอาสิ่งของมาวางนะคะจะเป็นสิ่งของแฮนด์เมดเล็กๆน้อยๆหรือกระดาษที่เขียนข้อความถึงเหตุการณ์นะคะรำลึกถึงเหตุการณ์สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะสามารถนำมาเป็นข้อมูลในการทำวิจัยได้นะคะแล้วก็ทำให้ผู้เรียนนะคะกระตุ้นความคิดผู้เรียนด้วยนะคะแล้วก็โปรเจกต์นี้เป็นการตอบสนองต่อเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ในประสบการณ์ของชีวิตมนุษย์นะคะทำให้วัตถุทางวัฒนธรรมเหล่านี้ค่ะสามารถเข้าถึงได้แล้วก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้รับสื่อนะคะแล้วก็วันนี้อาจารย์บรูคจะพูดถึง Digital Fluency ค่ะหรือถ้าเราแปลเป็นไทยนะคะก็จะเป็นความคล่องแคล่วทางดิจิทัลนะคะหรือความสามารถในการยกระดับข้อมูลดิจิทัลแล้วก็เทคโนโลยีเพื่อที่เราจะสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆทำให้เกิดความท้าทายใหม่ๆนะคะในการแก้ปัญหาใหม่ๆแล้วก็เราก็ยังคงตระหนักว่า Digitalization เนี่ยมันมีผลกับเราอย่างไรค่ะ Dr. Berg. And I want to emphasize that digital fluency is not just about doing research with or about data and technology. It's also very much about our rhetorical and metacognitive awareness of data and technology. I've identified 4 subfluencies that are worth developing as we consider our digital fluency: storytelling, maker, information, and citizenship. วันนี้ก็จะพูดถึง subfluencies ต่างๆนะคะก็จะประกอบไปด้วย storytelling fluency นะคะ maker fluency information fluency นะคะแล้วก็ citizenship fluency หรือว่าความเป็นพลเมืองนะคะเดี๋ยวเราฟังจากท่านอาจารย์เบิร์ดค่ะ Dr. Berg. Now, in the interest of time, I think what I'll do is touch upon the 4 subfluencies, share a few examples of each, or share just one example for each, and then close so that we can have some time to answer questions. As I said, more information will be available in the proceedings and, of course, hopefully in our discussions to come. Exemplar that I think helps us think about the first 2 fluencies, storytelling and making. Storytelling as a way to research, inquire, and build community, and making as a way to use multiple iterations, multiple media, and create a process that enables us to have dialogue through the creation of objects. I'll share a short video that I think illustrates this kind of fluency coming together, and then I'll talk about where the project came from. This is a digital story created by a participant in the Found in Translation project. Students at my college were invited to talk about words they consider untranslatable in English as a way to promote dialogue across students who were multilingual and those who spoke only English. This is from a student who speaks Portuguese.
Cafuné. Ca-fu-né. 1. Act of lightly scratch someone's head using nails to produce clicks. 2. Running the tip of fingers on someone's scalp in a caring way. The one thing about Brazil is that we are a mixture of everything. We are a mixture of cultures, of people, of words. Cafuné is just the best example. Some say it came from Africa on a moment when we needed caring the most. Some say it was already here, playing around on our Brazilian Native American children. In any case, it is fundamentally a Brazilian word. And more than that, it is a Brazilian gesture. On the official definition, it simply says passing fingers on head or scalp. But that's not really accurate. There is no such thing as a loveless cafuné. So that's the truth. It starts always with pain and stress, with coming home after a tiring day and seeing there someone you love. Mind you, this is a universal loving gesture. It is a perfect fit for mothers, in both ways. It is a perfect fit for friends who count on each other for support. And it's a perfect fit for that loved one you want to spend your life with. Growing up, school was very difficult. Children can be mean, and I felt really lonely. In those days, I would run home after school, straight to my mom's cafuné. Because cafuné really means, it's okay. Lie down now. I'll care for you. I'm here. You are safe. I shared that project last week during a workshop with the English Writing Center, but I wanted to share it again today with all of you because I think it's important for us as scholars to pay attention to the kinds of research projects we can mentor with our students. This project was a humanities project developed by an undergraduate student who was a tutor in my writing center who wanted to use her research with her student classmates and across campus to make a difference and promote dialogue across groups that she thought were not getting to pay attention to or respect one another as much as is needed. So I wanted to share also the fact that when this researcher created the project, she posted it to Instagram. I think an important part of the maker fluency is the sharing of the processes of our research. And so I wanted to invite you in the chat to share an example of a place where perhaps you make your research available and visible online. ค่ะเชิญทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่าท่านปกติเวลาท่านทำวิจัยหรือมีโครงการอะไรนะคะถ้าถึงแม้จะเป็นโครงการที่ยังดำเนินอยู่นะคะ work in progress หรือว่ายังไม่เสร็จนะคะท่านจะเผยแพร่นะคะโพสต์หรือแชร์งานตัวเองในสื่อสังคมออนไลน์หรือเปล่าคะอันนี้เป็นตัวอย่างของนักศึกษาของอาจารย์โรสกันนะคะซึ่งเขาจะใช้สื่อสังคมออนไลน์นะคะโซเชียลมีเดียอันนี้คือ Instagram นะคะในการแชร์เกี่ยวกับงานของเขาค่ะซึ่งในการทำแบบนี้ค่ะมันจะสร้างให้เกิดการพูดคุยกันนะคะสร้างไดอะล็อกเกี่ยวกับงานวิจัยหรืองานวิชาการค่ะถ้าท่านมีประสบการณ์แบบนี้นะคะแชร์ทางไหนบ้างคะสังคมออนไลน์ Facebook Instagram Twitter โซเชียลมีเดียต่างๆพิมพ์มาในแชทได้เลยค่ะโอเคดร. Bill. Thank you. I'm mentioning this because I think for many of us who are older researchers, we don't have the same amount of courage or willingness to reveal our research processes. And yet this is such a powerful way to build community and visibility for our work. And I would definitely consider it
a digital fluency. So to close up, I will share just one more example. This will illustrate the two other sub-fluencies: information fluency, which I'm currently defining as the ability to responsibly find and harness information to ask new questions, but also as a way to notice what is not in the data and how issues of power and privilege influence what is recorded. Next, citizenship fluency, the ability to sustain reciprocal relationships with populations we support and study, and also through our communities of practice. As I chose my exemplar, I knew that I wanted to mention the work of Dr. Souvik Mukherjee, who is a digital humanities scholar who does both video game work and work with cemeteries. As I went to visit Dr. Mukherjee's website, I discovered that he was in this wonderful conference last week, the Millie Conference, which is a flourishing community of scholars doing digital archival work in India and around the country. And I had to capture this screen for you because to me, it is another exemplar of this citizenship fluency, this idea that the work we do as digital scholars is in an ecosystem that is now global and that is supporting and energizing our work. So if you are part of an organization that energizes you online, please let us know in the chat. Subfluency อีก2อย่างก็คือ information fluency นะคะแล้วก็ citizenship fluency ค่ะตรงนี้อาจารย์บูธค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมแชร์นะคะว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งของ research community ไหนบ้างนะคะหรือ organization ไหนบ้างนะคะที่สร้างแรงบันดาลใจให้ท่านทำวิจัยนะคะหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าเราไม่โดดเดี่ยวนะคะถึงเราจะอยู่ในยุคดิจิทัลก็ตามเราใช้เทคโนโลยีเพื่อการมีส่วนร่วมนะคะเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะเรียนเชิญค่ะ Being in my peculiar space of quarantine really gave me an opportunity to sit and explore these many communities of practice around the world that I might have missed because of my time zone limitation. So I'm overjoyed that at this conference, we are doing this too. We are creating this kind of scholarly ecosystem. So here is my final exemplar. Dr. Mukherjee studies cemeteries as part of a network of scholars who are interested in uncovering the stories of people we don't see in history. So this is a picture of the Scottish cemetery in Bengal, and Dr. Souvik and his colleagues did painstaking research to find records about every person buried in the cemetery. This is a Dutch colonial cemetery, so it's a cemetery of colonizers. And his research wasn't so much about them, the names on the memorial plaques, but the members of their household, the service workers, the people whose stories often aren't named. And so one of the really fascinating things Dr. Souvik and his colleagues do is they look at records of wills and bequeathments and notice gifts that are given to people who aren't in the family and opportunities to uncover stories about this part of a database of inquiry into those stories. You know, Dr. Souvik's tagline is that the devil is in the metadata. And, you know, that's a joke, of course, but it's also quite serious. Researchers who study people who have been silenced or omitted from history are especially attuned to the fact that issues of power, privilege, race, gender, social caste have extraordinary influence over the ways records are kept and data is accessed. In the United States right now, the most visible example of this type of anti-silencing is the 1619
journalism project regarding the historical record of enslaved Black Americans. Researchers in the humanities and social sciences worldwide have a strong tradition of doing painstaking, sometimes controversial work to illuminate data that challenges convention and promotes social justice. To me, this is the work that is most inspiring. And of course, it is also about ingenuity and storytelling fluencies, all the elements that enable us to preserve, inquire, and begin to discuss the complex and seemingly unexplainable human experience. So I look forward to discovering some of these hidden stories with you over the next couple of days. And I'll close here to re-invite you to share any projects that have inspired you. We have created a Google document at this tiny URL, so you might take a photo to keep it and use it later. Later today, I will finish updating that document and we will share it at the end of the day tomorrow as a compendium of inspiring projects that we can use to fuel our conversations and inquiry to come. Thank you. ค่ะตัวอย่างสุดท้ายที่อาจารย์รูปนำเสนอนะคะก็เป็นจากงานที่เกี่ยวกับสุสานของชาวสกอตแลนด์ในเบงกอลนะคะซึ่งเป็นสุสานของนักล่าอาณานิคมก็ว่าได้นะคะแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งในสหรัฐอเมริกาก็คือเรื่องของการค้าทาสนะคะเรื่องความเท่าเทียมกันทางสิทธิมนุษยชนนะคะการส่งเสริมความยุติธรรมในสังคมค่ะสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่นักวิจัยทางมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ร่วมกันทำได้เพื่อให้เราเข้าใจนะคะชีวิตมนุษย์แล้วก็สังคมมากขึ้นอันนี้เป็นคุณค่าที่นักวิจัยนะคะในทางมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สามารถทำร่วมกันได้นะคะแล้วก็ตามหน้าจอนะคะท่านสามารถถ่ายรูปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเป็นลิงก์นะคะที่เราจะรวบรวมโปรเจกต์ต่างๆที่อินสไปร์ทุกท่านในฐานะที่เป็นนักวิจัยนักวิชาการทางด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์บุ๊กจะแชร์ให้กับเราทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ and that's the end of Dr. Brooks' talk so now we welcome questions answer and discussion ท่านใดมีคำถามนะคะสามารถถามได้เลยนะคะ if you have any questions and comments and anything you'd like to share especially what are your flourish projects you can share with us you can raise your hand and then we will welcome you to unmute your microphone and talk to Dr. Brooke Hessler. Dr. Sutraporn, we will be saving the chat, correct? Yes. So we can have access to it later. Yes. Much Yes. appreciation to all of you who contributed to the chat. I am only just now able to begin scrolling through, and there are some fascinating responses here. And incredible projects in the chat as well. But, okay, we have about 5 minutes left. If you would like to unmute your microphone, you're so more than welcome to participate in this session. And I like a comment from Ajahn Pathanapong, flourishing is proving of a bread dough. And I believe that we have some lecturers from the history department of Burapha University who posted in the chat that the department is doing a virtual local museum and online exhibits project in Chonburi, Thailand. And if you like, you can tell us a little bit about that. And there's also a link to the virtual museum. Thank you very much. Okay,
if there's no more questions from the audience, we will save the chat log here. So, and then we will combine it for Dr. Brooks. And so tomorrow, Dr. Brooks can share it with us, okay, as a token for your participants today. And now I think it's time. Thank you very much, Dr. Brooke Hessler from the California College of the Arts, and she is also the Fulbright specialist to Burapha University, and she's been traveling all the way from San Francisco to be quarantined for 15 days to be with us. And after this, I'm going to pick her up at the hotel, and tomorrow she will be with us with the spatial workshop in the afternoon. So please stay tuned for the workshop. ขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์บรูคนะคะแล้วก็ทุกท่านที่แชร์ข้อความมาในแชทนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บรวบรวมนะคะ Dr. Brooke, this is the end of the session for you. Thank you very much for your inspiring talk, and I do believe that everyone has been inspired by your projects and the examples that you have shown us today. Thank you very much. ขอบคุณดร. เฮสเลอร์เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับปาฐกถาที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการนำงานวิจัยทางมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มาผสมผสานนะคะกับงานดิจิทัลเพื่อที่จะสะท้อนผลงานให้สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายนะคะได้มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ค่ะวันนี้ถ้าหากว่าดูในแชทบ็อกซ์ของเรานะคะฟลอร์ของเราค่อนข้างที่จะคึกคักมากเลยมีผู้เข้าร่วมหลายท่านนะคะได้แสดงความคิดเห็นแชร์เคสต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นVirtual Local Museum นะคะ Bangkok National Museum Digital Archive ต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราขอบคุณดร. Brooke Hessler นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าสู่พิธีการสำหรับการปาฐกถาพิเศษของสปีกเกอร์ท่านต่อไปค่ะ We are doing great in terms of timing. Now moving along, our second keynote speaker, Mr. Pattanapong Sangtham, will be delivering a keynote speech entitled Challenges of Humanities and Social Sciences in Digitalization, Flourish or Perish. Mr. Pattanapong Sangtham, or Ajahn Pat, is a versatile scholar. He is a lecturer at the English Department, Faculty of Liberal Arts, and Faculty of History at Thammasat University, Bangkok, Thailand. He has been teaching in Thai and international undergrad and graduate programs in the areas of English language, communication, translation, creative and journalistic writing, media and art, business English communication, British American studies, ASEAN plus China studies since 1998. Ajahn Pat is also a broadcast journalist and radio show host who has hosted music and social commentary, radio and television programs since 1983. Currently, he hosts The Quiet Storm 107, MCOT Soft 107 FM, and Love FM, and TNN 24 World Today. And as a writer, Ajahn Pat has been authoring and translating columns in magazines and websites on arts and cultures. He is also the international manager at Warner Music Thailand and Program Music. ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการปาฐกถาพิเศษนะคะโดยอาจารย์พัฒนพงษ์แสงธรรมในหัวข้อความท้าทายทางมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ในยุคดิจิทัลเฟื่องฟูหรือถดถอยค่ะอาจารย์พัฒนพงษ์แสงธรรมหรืออาจารย์แพทนะคะปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์ภาควิชาภาษาอังกฤษคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะโดยท่านสอนให้กับนักศึกษาทั้งไทยและนานาชาตินะคะในรายวิชาด้านภาษาอังกฤษการสื่อสารการแปลการเขียนเชิงสร้างสรรค์สื่อและศิลปะภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะอังกฤษอเมริกันศึกษาอาเซียนจีนศึกษาค่ะนอกจากงานด้านวิชาการนะคะอาจารย์พัฒนพงษ์ยังมีประสบการณ์ทางวิชาชีพมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนักข่าววิทยุและโทรทัศน์นักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์นะคะ
โดยปัจจุบันท่านดำเนินรายการ The Quiet Storm 107 MCOT Soft 107 FM Love FM และ TNN 24 World Today ค่ะไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะอาจารย์ยังเป็นนักเขียนและนักแปลให้กับนิตยสารและเว็บไซต์ในด้านศิลปะและวัฒนธรรมรวมถึงดำรงตำแหน่ง International Manager ที่ Warner Music Thailand และ Polygram Music ค่ะต่อจากนี้ค่ะขอมอบเวทีนี้ต่อให้อาจารย์พัฒนพงศ์นะคะขอเรียนเชิญอาจารย์แพทย์ค่ะ Can you hear me Yes, well now? yes, thank you. Go ahead. Okay, so I'll start over. Thank you very much for your very kind introduction. I really enjoy listening to it. Now, at the beginning of the conference today, we have some technical blunder. The sound of the introduction video clip didn't come on. So that was just a reflection of what we have to deal with in the world of digitalization and to make sure that I will experience the least of the blunders. I'm going to put on my headset. Okay. I'm seeing myself on two windows via Zoom here, but I'll just have to ignore it. Okay. President of Burapha University, Dean of Humanities and Social Sciences, Burapha Universities, lovely participants, ladies and gentlemen, I am very honored and delighted to be here with you today. As unfortunate as it is that we have to do this via Zoom, our meeting via digital technology makes it evident that we're living in the digitalized time. When I received the invitation to be a part of this conference, I was hoping that I would be able to join all of you in person down by the campus near the beautiful beaches of Bangsan. But everything happens for a reason. I have been asked to talk about digitalization in humanities and social sciences, and here I am digitalizing with you via Zoom นะตอนที่ได้รับเชิญจากทางมหาวิทยาลัยบูรพานะครับให้เป็นส่วนหนึ่งของการสัมมนาครั้งนี้ผมก็คิดว่าอ่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นแล้วเราก็จะได้มาพบปะสัมมนาด้วยกันตัวเป็นๆที่บางแสนนะครับได้ไปพอมีเวลาว่างจะได้ไปทานซีฟู้ดที่หาดวรรณภาหรืออะไรแบบนี้แต่ในที่สุดนะครับเราก็มีโควิดมาอีกระลอกหนึ่งแล้วเราก็ต้องมาสัมมนากันผ่าน Zoom ซึ่งมันเป็นการคอนเฟิร์มว่าเราอยู่ในยุคแห่ง digitalization นะครับแล้วก็I have been asked to deliver my speech in two languages, which I'm more than willing to do. So I'm informing all of our participants that apart from digitalizing via Zoom, I'm also going to be code switching between Thai and English. And this can be a little confusing, but switching between two things or more is always unavoidably confusing. It's multitasking. Dr. Hessler has shown us how digitally fluent she is, but I'm not that fluent, but I'm going to do my best. I'm not going to have any slide because switching between the two languages is already confusing for me. So if I'm also have to deal with showing slide and video clips and so on and so forth, I will become a very confused person here. The rhetoric question, are we going to flourish or perish amid challenges of digitalization, may arouse different kinds of answer, including compromising answers. Dr. Hessler has talked about flourishing, and I like to ask all of us here that the word perish comes up in this rhetoric question.
how do we see ourselves that we may perish instead of flourish? In what situation or what scenario? So you may type your opinion or your point of view in our chat box here. Okay? We we all realize that the world has gone digital in a very large scale, covering all sectors of economy for more than 3 decades. To perceive that digitalization will flourish is therefore not at all a surprise. Business and industrial sectors rely heavily on digitalization. All information is digital, and anything analog will be digitized. Uh, while digitized is a conversion of data and processes, digitalization is a transformation. And that's what we have to deal with. Digitalization exploits digital technology to communicate, to create trends, and to help make business decisions and to strengthen business opportunities. Because I spent my last 23 years teaching at the university, but at the same time, I have kept some of the jobs that I uh, took prior to joining the faculty at the university. So I'm sort of like a hybrid person. I'm an academic when I go to teach at the university, and then I'm a practitioner when I'm doing my radio show, when I write columns or film scripts for other company. So today I'm gonna look at it as an insider as well as an outsider. Okay. Uh, we are talking about Thailand 4.0, which is the national policy in development. Okay. In Thailand, digitalization has been embraced by government sectors, perhaps at a slower pace, but it's already in the system. What I mean by slower pace is we're talking about turning Thailand into a digital society. We're talking about paperless, we're talking about cashless. But as we're working at the university or even in offices, in business offices, do we save a lot more paper? Have we eliminated systems where we require signature? Okay. Today, as I'm still teaching a lot of courses, uh, I have been asked to sign my paper manually with a pen, and then I have to scan it and send it back. Okay, why can't we accept electronic signature? Things like this happens all the time, and with a lot of people, there's still a lot of paperwork. Paperwork can be done digitally, but then we are asked to make paper copy, the physical copy of this document. Okay? We're talking about cashless society, but do we understand uh, cryptocurrency well enough? And not until last year, we're still using physical cash, physical banknote. Last year, when COVID came, and then a lot of campaigns to help alleviate the financial problem, we start to familiarize ourselves with application and that we pay for our product via our handphone. Okay, so it's getting better. But how how far have we come in terms of digitalized society? Okay. Now, in the academic scenario, as we have listened to the research cited by Dr. Hessler, okay, in the academic world, the faculty members need to improve in order to manage the teaching and presentation, academic presentation. But from the world outside,
not everybody has that kind of digital fluency. And do we consider that they're being left off, or do we assume that they will eventually catch up? By the time they catch up with what we're doing today, we're already far ahead of what it is. Okay? The world has gone digital and we cannot turn the tide. Even marginalized groups of people, the people, indigenous people, the tribal people, they may lack digital resources at this moment, but they will eventually go digital. So digitalization will no doubt flourish. But why do we include the word perish in our rhetoric question? So while I'm talking, okay, you can express your opinion. Why do we uh, think that in the digitalized society we may perish? As a consumer, we enjoy digitalization from the moment we wake to the minute we go to sleep at night. I'm sure that every morning when you rise, the first thing you do is to check your mobile phone. The Thais will check messages and interactions via their Line application. Okay? The digital technology has given us such convenience and comfort that we become helpless without it. We cannot work, whether from office or from home, without the assistance of technology. Uh, if we look at at life from that angle, the answer is clear that we will flourish. But the reason that we have doubt toward digitalization, that we are concerned that our well-being will perish, okay, because the digitalization is so overpowering that it will deprive us of good things we used to have. We assume that what we cherish in the past will perish if we move along too much, too aggressively with the digital world. Up to this point where we fear we cannot survive, I like to quote Professor Leon C. Mackinson, professor of management and marketing at Louisiana State University in Baton Rouge, who wrote this quote. Actually, he summarized from what Charles Darwin said in his book, The Origin of Species. Open quote. According to Darwin's Origin of Species, it is not the most intellectual of the species that survives. It is not the strongest that survives, but the species that survive is the one that is able to best adapt and adjust to the changing environment in which it finds itself. End quote. Now we have to perceive ourselves as a species that need to adapt and adjust to the changing environment in order to survive. เราตั้งคำถามนะครับว่าในขณะที่โลกเปลี่ยนเข้าสู่ digitalization หรือว่าโลกที่เต็มไปด้วย digital technology ชีวิตของเราจะเฟื่องฟูหรือว่าถดถอยเพราะว่าคำว่า digital technology เนี่ยจะพรากสิ่งดีๆที่เราเคยมีไปจากชีวิตของเรานะครับในขณะที่ชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยจนถึงเข้านอนเราต้องพึ่งหรือว่าเรียกว่าเรามีความอาการเสพติดดิจิทัลเทคโนโลยีตลอดเวลานะครับบางคนคนส่วนใหญ่เลยแล้วกันตื่นมาก็เปิดมือถือนะครับแล้วก็เข้าไปในโซเชียลมีเดียหรือว่าใน Line Application ดูว่าได้ข้อความอะไรพูดคุยกับเพื่อนจนกระทั่งเริ่มที่จะทำงานนะครับในการที่เราจะดูว่าเราจะถกกันว่าชีวิตของเราจะเฟื่องฟูหรือว่าถดถอยเนี่ยผมอยากจะยกโค้ดของอาจารย์ลีออนแมคกินสันจากมหาวิทยาลัย Louisiana State University นะครับซึ่งท่านได้อ่านหนังสือเรื่อง Origin of Species ของ Charles Darwin แล้วก็เอามานำสรุปไว้ว่า species ที่จะมีชีวิตรอดไม่ใช่ species ที่แข็งแรงที่สุดหรือว่าฉลาดที่สุดแต่เป็น species ที่
สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้มากที่สุดนะครับเรามีชุดคำพูดที่พูดว่า survival of the fittest ซึ่งมีความหมายว่าใครแกร่งที่สุดก็จะอยู่รอดซึ่งอันนี้จะไม่เป็นความจริงแล้วถ้าเผื่อว่าเราพูดถึงโค้ดอันนี้นะครับเพราะว่า species ที่จะอยู่รอดเนี่ยคือ species ที่สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ตอนนี้เวลาเราพูดถึง digitalization flourish หรือว่า perish เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับ but how do we adjust and where do we start in order to survive the influence of digitalization In 1972, a legendary singer-songwriter, if you're as old as I am, which I believe you are not, Carly Simon wrote a song entitled Attitude Dancing. And in fact, I was planning to play the song for you from YouTube, but I didn't want to risk a problem with copyright infringement. So I'm going to sing for you instead. No, I'm just going to share the lyric with you. And here we go. There's a new kind of dancing. It's going to be your rage. You just have to leave yourself behind, like an actor on a stage. Cop a different pose from the pose you're in. Shine a different attitude from underneath your skin. It doesn't even matter if you stretch or shake. It doesn't really matter what moves your body makes. And it doesn't really matter what steps you choose to do. Only one thing matters. That's your attitude. Attitude dancing. Strut around the floor in a new attitude. Any attitude is the proper attitude. Don't be afraid to change your attitude. Free up your spirit with a new attitude. And that's the lyric to a melody written 50 years ago, but it's old. But then again, everything old is new again. We have to consider ourselves a song. Some of us new songs, some of us old songs, some very, very old song, some hip hop, some rock and roll, and some jazz and blues. Each of us has our own unique melody and rhythm, but we are going to share this lyric of attitude dancing. I'm going to tell you a real life story, something that actually happened around me. Since the arrival of COVID-19, we have had no choice but to teach online. This has been reinforced both by the administrator of the university as well as the government, while most of the younger faculty members took on this challenge of remote teaching without a fuss. A lot of older professors stepped back and froze and said that they would be able to handle the technology. They decided to refrain from teaching until the world went back to normal. They wanted to wait for the day that the world is COVID free. So we're talking about the lack of digital fluency here. Without digital fluency, we are afraid, we lose our confidence. And despite the university's support in providing training on how to teach via various platforms, including Zoom, Microsoft, and Google, many of my colleagues have been disheartened and unenthusiastic teaching via Zoom. I'm s- They said they missed the interpersonal relations they used to have with the class. They miss getting to know students as a human person, not a student as a picture on the screen. Remote teaching has made it miserable for a lot of the teachers. So they can't wait to go back to real classroom where the teacher can be with the students in person, up close and personal, and all kinds of human interactions happen. So this story reflects why we have the word perish in our
concept or our perception in the digitalized world ผมได้อ่านเนื้อร้องของศิลปินเมื่อประมาณ50ปีที่แล้วนะครับคาร์ลีไซมอนก็เป็นศิลปินแนวหน้าของโลกนะครับเป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่เพลงดังๆก็มีหลายเพลงเช่น You're So Vain หรือว่า Nobody Does It Better นะครับเพลงที่ได้แชร์เนื้อร้องให้ท่านได้ฟังกันชื่อว่า Attitude Dancing นะครับพูดถึงการเต้นรำจังหวะใหม่ที่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรจะเต้นท่าไหนก็ได้ยังไงก็ได้นะครับเป็นท่าเต้นรำที่เกิดจากทัศนคติของเราเป็นตัวกำหนดนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะก้าวขาผิดหรือว่าโยกย้ายใส่สะโพกไม่สวยงามจะขยับตัวอย่างไรก็ได้ให้เป็นไปตามความรู้สึกและก็ธรรมชาติของเรานะครับผมได้เล่าถึงประสบการณ์ในชีวิตจริงนะครับแล้วก็ยังเกิดขึ้นจนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยอาจารย์หลายๆท่านนะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยมีชื่อเสียงระดับชาติเลยทีเดียวนะครับเราได้พบเห็นท่านผ่านสื่ออย่างเช่นทีวีเนี่ยท่านก็ได้เปรยขึ้นมาว่าสอนออนไลน์มาจะทั้งปีแล้วเนี่ยนะครับแทบจะทนไม่ไหวแล้วรอวันที่โควิดจะหมดไปจากโลกเพื่อที่จะได้เข้าไปสอนในชั้นเรียนกับนักเรียนตัวเป็นๆนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในโลกของวิชาการอย่างเช่นทำงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยแล้วเราแต่ละคนก็มี digital fluency ในระดับหนึ่งเนี่ยแต่ก็ยังมีกลุ่มอาจารย์บางกลุ่มนะครับที่ยังไม่สามารถที่จะรับมือกับ digitalization ได้นะครับแล้วก็ยังอยากกลับเข้าไปก็ผมได้เรียนถามอาจารย์ว่าทำไมล่ะครับผมก็สอนออนไลน์ก็สนุกดีไม่มีปัญหาอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่มีมนุษยสัมพันธ์มันไม่มีสิ่งที่การสอนในชั้นเรียนตัวต่อตัวเนี่ยมอบให้นะครับ interaction ต่างๆมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราอยู่ใกล้ชิดกันตัวต่อตัวนะซึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์ที่หลายๆท่านก็อาจจะรู้สึกเช่นนั้นนะครับแต่ว่าหลายๆท่านที่สอนมาจนคล่องแล้วนะครับแม้ว่าตอนต้นๆเนี่ยเราจะเหมือนถูกบีบบังคับให้สอนออนไลน์แล้วก็ต้องเทรนตัวเราเองให้เกิดความคล่องแคล่วทางด้านเทคโนโลยีนะครับบางท่านเนี่ยอาจารย์บางท่านเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าแม้จะไปสอนตัวเป็นๆในชั้นเรียนเนี่ยท่านก็ไม่ได้แคร์เกี่ยวกับเรื่อง interpersonal relation กับนักเรียนอยู่แล้วนะครับเดินเข้าไปแล้วก็บรรยายไม่ได้มีความสนิทสนมกับนักเรียนแต่ว่าอาจารย์บางท่านเนี่ยยังเป็นเรียกว่า old school ที่เห็นว่าความเป็นครูเนี่ยมันไม่ใช่แค่ถ่ายทอดความรู้แต่ว่ามันยังให้มนุษยสัมพันธ์ให้ความอบอุ่นเพราะว่าเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันช่วยให้เกิดการพัฒนาทางอารมณ์ที่ดีนะครับ EQ ก็เพิ่มขึ้นเมื่อ EQ เพิ่มขึ้น IQ ก็เติบโตยิ่งขึ้นด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของคำว่า perish เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากประเด็นเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์หรือว่า interpersonal relationship นะครับnow a few months ago another wave of COVID hit Thailand and we received the instruction from our boss that everyone must go online to resume their teaching and the choice is resume or resign using a conference platform like what we're doing now is not technically difficult. People in the business sectors have been using it for years via Skype and other programs. But teaching is different. We're not talking about introducing information and knowledge to the classroom, and that's it. It's not like that. We're talking about methods and methodologies. We're talking about student-centered learning. We're talking about active learning, and we're talking about many things that we feel can be done more effectively in person, on site, and not online. Internet teaching creates a gap teachers need to narrow. Many students keep their cameras off for a reason as simple as they feel uncomfortable, they feel embarrassed being seen, while others have their cameras on
all the time. Now, those with cameras off are visually left out, and the interpersonal gap becomes wider. When you don't see their face, you're talking to a box of darkness. Little things like this must not be overlooked if we want to eliminate the gap, the lack of interpersonal relationship. Even with adult learners, they need to be encouraged to keep the camera on. That will automatically narrow the gap of communication. If they are shy, tell them to try different kinds of filters. They can turn themselves into a cartoon characters with mustache and hat and flowers on their face. Okay, or they can turn themselves into a superhero and participate in the class that way. And you're saying, well, I'm teaching graduate school. These are adults, 30 and 40 years old. There's a child in every one of us. Share a fun and relaxing moment with the class, and that's how interpersonal relationship begins. ก็อ่านักเรียนเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยปิดจออย่างสมมติว่ามีนักเรียนอยู่20คนนะปิดจอไปสัก15คนเราก็จะเห็นหน้าของผู้เรียนเนี่ยเพียง5คนเราก็จะมีความรู้สึกว่าฉันกำลังสอนกำแพงหรือว่าแผ่นกระดาษสีดำนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดช่องว่างระหว่างครูกับนักเรียนที่เรียนกันออนไลน์นะครับแล้วก็การที่บอกให้เขาเปิดกล้องเนี่ยเราได้เห็น facial expression นะครับแล้วเราก็บอกว่าอ้าวลองถ้าเผื่อว่าอายเนี่ยลองใช้ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ก็มีเยอะแยะนะครับมีใส่แว่นตาดำหรือว่าใส่หมวกโจรสลัดใส่ดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยใช้ฟิลเตอร์เหล่านี้ติดหน้าไปตลอดเลยไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยครูได้เห็นว่าคุณอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราต้องการที่จะเรียก participation เนี่ยเราได้รู้ว่าคุณอยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าคุณปิดกล้องเป็นจอดำเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเรียกใครเราเห็นแต่ชื่ออยู่บนจอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเกี่ยวกับมนุษยสัมพันธ์เนี่ยก็เราต้องไม่มองข้ามเพราะว่านั่นคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่า digitalization เนี่ยมันทำให้ชีวิตเราถดถอยนะครับnormally teachers proceed with lectures and lessons as planned without spending time on small talks like we used to do when we teach on site. Small talks can be about a new dish you've tried for the first time, popular TV series or places you have heard about and would like to visit. Okay. Exchange your experience with them. And these simple things reduce the gap and build up interpersonal relationship. Okay. There's another situation that has just happened about 2 or 3 weeks ago. In preparation for the new school year, a provincial administrator proposed an idea to have students learning online put on uniform even when they're at home. They claim it would help discipline students and consequently make the students perform better academically. This idea caused angry reactions from a lot of parents that as a result, the idea was shelved. The arguments from the parents is that learning from home has put a lot of burden on the parents already. Now the school wants to bury the parents with laundry too. The general public has different kinds of opinion, and one group expressed their opinion that they agree with the idea that wearing uniform would enhance the learning ability. But for those who are not in education, the non-educators have no idea about digital fluency and digitalization. They have no idea how hard it is to create an atmosphere that's conducive to learning while members of the class scattered in different places. Each student
is at home. And in order to make the virtual classroom a little more dynamic, students are encouraged to use filters to treat themselves with a new character. They are asked to turn in their homework in the form of a video clip. So if you know about Flipgrid, okay, this program allows the students to give the answer as a short clip like in TikTok, which makes it very colorful and fun and dynamic. Okay. And on top of that, often the teachers ask the students to do role play. And when they do role play, the uniform will be terminated anyway. So why make them wear uniform? But what I'm trying to say is we're concentrating on ourselves, what we have to do, how we will teach, and how we will reach our goal. We overlook the fact about what others have to do, are forced to do, and what kind of assistance they may need. Schools are dealing with their own problems. How often do we stop and ask, what do parents need? Do they know about education technology or edtech? These are trying times for all of us. Some of us are weaker and slower than the others. Building academic support communities for various needs and interests would be in tune with the time. Right? So I like to give an example of a program called STL. Okay? STL is an abbreviation for Smart Teaching and Learning YouTube channel produced by Konkan University. It's been around for a few years. Okay? And this is produced by Learning and Teaching Innovation Center at Konkan University. STL channel has produced clips to assist teachers to better understand edtech tools in the Thai language. There are thousands and thousands of YouTube clips, instructional video clips that will help us understand program and software and how to produce good and effective video clips, but most of them are in English. And for us here today, okay, we're proficient in English and we have no problem improving ourselves, updating ourselves with the technology. But to look at our country, Thailand, okay, most of the teachers, especially from the level under the university level, they can try to learn from the English narrated video clip, but already the concentration is taken away by trying to understand English. So, what STL does by producing these instructional video clips in Thai helps a lot and it makes it easier. Even for me, I try to learn some new program via the English YouTube video clip, which of course become available first. But later on, when somebody produces a Thai clip explaining everything in Thai, it makes it easier for me too. So this kind of support, what STL does is very admirable. And I think we need more of that. Okay. So while we're trying to make progress amongst ourselves within the academic world, it's important to reach out and contribute to the group of people who are not in the academic world and it's they use user-friendly applications and all that, but there are thousands and thousands of YouTubers, and some of them are so famous they become internet idol or YouTube idol. Okay, but these are not certified educator. They produce educational program, but it's informal. Why people who work
at the universities, like faculty members, are considered they're in the formal educational system or formal academic world. So we should make an effort to connect. We have to step out and become the resources for the independent YouTubers who try to forward knowledge and information into the world so that they can have some credible reference. Okay, the credits such as university, okay, makes it very reliable for a lot of independent teachers and learners also นะครับก็ยกตัวอย่างอ่าช่อง YouTube STL นะครับซึ่งได้ผลิตวิดีโอคลิปเป็นวิดีโอที่สอนให้เราใช้โปรแกรมต่างๆเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับมาจากศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งแม้ว่าเราเนี่ยเราอยู่ในโลกของวิชาการเรามีความสามารถทางภาษาถ้าเผื่อว่ามีโปรแกรมอะไรใหม่ๆหรือความรู้ใหม่ๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้จาก YouTube ได้โดยตรงแต่ว่าเราต้องไม่ลืมคนที่ภาษาอังกฤษไม่คล่องนะครับเขาไม่มีที่พึ่งเพราะฉะนั้นการที่แวดวงวิชาการเนี่ยreach out นะครับพยายามที่จะ connect กับโลกภายนอกการเรียนรู้ที่ผลิตโดย general public หรือสาธารณชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าพวกเขาไม่มีจุดอ้างอิงไม่มีที่พึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งศูนย์การเรียนรู้ต่างๆนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญแต่นี้เราไม่ได้ตั้งศูนย์การเรียนรู้อยู่แค่ในโดเมนของเราในพื้นที่ของเราการที่ออกไปสู่โซเชียลมีเดียอย่างเช่น YouTube เนี่ยมันก็จะทำให้สาธารณชนหรือคนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้ด้วยและการที่เขามีตัวเลือกนะครับนอกเหนือจากคนที่เป็นอินเทอร์เน็ตไอดอลหรือว่ายูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงต่างๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีตัวตนอยู่ใน YouTube ด้วยเนี่ยผู้เสพหรือว่าผู้เรียนรู้เนี่ยก็จะได้มีจุดที่เขารู้สึกว่ามั่นใจในองค์ความรู้หรือว่าคำแนะนำเหล่านั้นนะครับก็นอกเหนือจากเรื่องที่ผมเล่าแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะพูดถึง issue ในสังคมทั่วๆไปนะครับsome of the major issues in digitalization are fake news, misinformation, and disinformation. If we put politics aside, we have seen misinformation and false knowledge flooding the cyberspace at an alarming rate, and it's getting worse. Since the academic world is not a crime control unit, we can only try to outweigh false knowledge with true knowledge. And that's what I mean by reaching out. We have to step outside our academic territory. Once again, academic support communities created by credible and respectable academic institutions could venture into the wilderness of digitalization and offer more choice for knowledge resources. What academic support communities do is to utilize digitalization in a proactive way to anticipate the need for learning, the need to be rescued, and to respond to the need to adjust to the changing environment. In this day and age of transition, support to help everybody, especially those in the marginalized group, adjustment is crucial, and we should not take it for granted that everyone will be able to cope with disruptive technology by themselves. Okay? So, to close my speech, I borrow from Dr. Hessler. Okay? The key word is collaborating, and we're not collaborating within our circle, our academic world. We should try to collaborate more
with the general public, with the world outside, okay? With the people outside the academic circle. This is the key to survival in the digitalization. And then we would focus on how we will flourish. Okay? I like to repeat my answer, which I put in the chat box for Dr. Hessler, that flourish is like watching the bread dough proving whether it will rise or whether it will collapse. Once we become very experienced and we leave our dough to prove, we don't even have to come back and keep looking at it because we know that our bread dough will rise. Okay? So I hope that we will not worry too much about perishing because we will flourish. Thank you very much. Thank you very much, Ajahn Pat. Okay, we have some time for questions or comments. ไม่ทราบว่าผู้เข้าร่วมมีคำถามที่จะถามอาจารย์แพทย์ไหมคะหรือว่าสามารถที่จะแชร์มุมมองของท่านได้เลยนะคะ Ajahn Pat is very helpful and he doesn't require an interpreter. And it's his idea as well to accommodate everyone, whether English speaking or non-English speaking persons who attend this conference and the keynote address this morning. And we like to be as friendly as possible, and we welcome all the comments and questions. If you do want to talk to Ajahn Pat, you can unmute your microphone and talk to Ajahn Pat and everyone. Or you can post your comments or questions in the chat box as usual. อาจารย์คะมีคำถามอยู่ในแชทนะคะถามว่าถ้าเราสอนวิชาการล่ามเราจะสอนออนไลน์อย่างไรเหรอคะอาจจะเป็นคำแนะนำเชิญค่ะอาจารย์การแปลล่ามเนี่ยนะครับหรือว่า interpretation เนี่ยแม้ว่าจะสอนในคลาสก่อนที่โควิดมาเนี่ยเราใช้ lab เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการแปลล่ามเนี่ยมันมีหลายแบบก็คือแปลแบบsimultaneous แปลไปพร้อมกันเลยหรือว่าแปลตามนะครับอย่างที่เราเห็นว่าอาจารย์ขวัญเนี่ยแปลให้แบบนี้นะครับก็เรียกว่าแปลตามเป็นท่อนๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการแปลล่ามเนี่ยนะครับถ้าเผื่อว่าเราเรียนออนไลน์กันเนี่ยครูจะต้องเตรียมตัวเยอะเพราะว่าจะต้องเตรียมsound bite หรือว่าคลิปเสียงเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้มาฝึกเพราะฉะนั้นในความรู้สึกว่ามันแตกต่างจากการเรียนในชั้นเรียนแค่ไหนเนี่ยไม่มากนะครับไม่มากเนื่องจากเวลาหลังจากที่เราอธิบายหลักการทฤษฎีนะครับกลยุทธ์ในการแปลแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้ฟังเทปนะครับยังพูดว่าเทปอยู่เลยเนอะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เทปใช่ไหมมันเปิดไฟล์ให้ฟังเนี่ยเราก็อาจจะทำกันในห้องเรียนที่ยังไม่ใช่ lab นะครับก็ทำไปพร้อมๆกันเราก็ต้องเปลี่ยนสถานการณ์นั้นเนี่ยมาเป็นจัด sound bite ให้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดถึงโปรแกรมต่างๆนะครับคืออาจารย์ส่วนใหญ่ก็คุ้นกับโปรแกรมเนี่ยนอกจาก Zoom แล้วก็มี Microsoft แล้วก็ Google Classroom อะไรเงี้ยอาจจะต้องไปเลือกซอฟต์แวร์ที่มันสามารถที่จะทำให้ผู้เรียนแปลล่ามเนี่ยใส่หูฟังใช่ไหมครับไฟล์เนี่ยอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าเป็นไฟล์อะไรเพราะเป็นคนจัดให้แต่ว่านักเรียนเนี่ยใส่หูฟังเพื่อที่จะฟังไฟล์เสียงนั้นแล้วเขาก็แปลออกมาสดๆนะครับsimultaneous interpretation อย่างเงี้ยนั่นก็เป็นวิธีหนึ่งแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเราจะต้องมี appointment นัดปกติเนี่ยชั้นเรียนการแปลล่ามหรือว่า interpretation เนี่ยก็ไม่ควรที่จะเป็นชั้นที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับอย่างที่
ว่าเราสอนกันที่ธรรมศาสตร์เนี่ยก็บางทีไม่ถึง10คนด้วยซ้ำไปซึ่งในกรณีนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะสะดวกในการที่จะmake a personal appointment นัดกับเด็กแต่ละคนไปเลยนะครับว่าเราจะมาแปลกันเวลาไหนตอนไหนแล้วอาจารย์ก็ส่งไฟล์ให้เขาไปเดี๋ยวนั้นเลยนะครับเพราะว่าให้ล่วงหน้าไม่ได้ไม่งั้นมันจะมีการไปเตรียมมาก่อนนะครับแล้วก็ทำตัวต่อตัวนะครับนั่นก็เป็นวิธีหนึ่งครับ ค่ะขอบคุณอาจารย์แพทมากเลยนะคะในการที่ยกตัวอย่างให้กับเราได้ฟังด้วยนะคะนอกจากวันนี้ที่อาจารย์มาสร้างแรงบันดาลใจในการปรับตัวให้ในยุค New Normal แบบนี้นะคะอาจารย์ยังได้แนะนำในเรื่องเคสวิธีการปรับตัวต่างๆอีกด้วยท่านอื่นมีคำถามเพิ่มเติมที่จะถามอาจารย์แพทไหมคะ ค่ะถ้ายังไม่มีนะคะเดี๋ยวเราแจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะว่าเราอยากจะมีการเก็บภาพหมู่ร่วมกันนะคะวันนี้เรามีผู้เข้าร่วมถึง171ท่านใน Zoom นะคะก็เตรียมตัวได้เลยนะคะท่านที่สะดวกจะเปิดกล้องนะคะเราจะได้เก็บภาพร่วมกันนะคะตอนนี้ในแชทมีอีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์แพทย์คะครับขออนุญาตนะคะไม่มีคำถามค่ะแต่ก็ผมอยากจะเสริมนะครับขอบคุณที่ให้คอมเมนต์มานะครับตอนที่ผมได้กล่าวเนี่ยมันไม่ค่อยจะเป็นหลักการทางวิชาการแต่ว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์มหาวิทยาลัยหรือว่านักวิชาการนักวิจัยเนี่ยมักจะไม่ได้มองข้ามเพราะว่าเราเนี่ยคิดไปเลยว่าแต่ละคนเนี่ยจะสามารถที่จะ manage ตัวเองนะครับอย่างเช่นพ่อแม่เด็กเนี่ยนะครับปัญหาหนักของเขาเนี่ยก็คือเขาไม่เข้าใจเทคโนโลยีอะลูกจะต้องมาเปิดเรียนเองเนี่ยแล้วพอพ่อแม่ไม่มีส่วนเนี่ยพ่อแม่เลยรู้สึกว่ามันเป็นภาระเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่ามีหน่วยงานนะครับที่ผมบอกว่าcommunity support เนี่ยถ้าเผื่อว่าจัดการอบรมให้กับพ่อแม่มารู้จักโปรแกรม whiteboard.jam whiteboard.file นะครับหรือว่าFlipgrid หรืออะไรอย่างเงี้ยให้พ่อแม่ก็สามารถที่จะสนุกไปกับลูกได้ด้วยนะครับไอ้ความรู้สึกเครียดว่าลูกเรียนหนังสือหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะช่วยลดลงไปด้วยนะครับการที่เราอยู่ในsophisticated environment นะครับเราเป็นอาจารย์เราจบปริญญาเอกกันอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้มองข้ามปัญหาที่มัน simple เนี่ยมันก็คือทำให้เราเกิดความกังวลว่าเราจะ perish หรือเปล่าแทนที่จะเฟื่องฟูเนี่ยมันมีสิ่งที่กระชากความเป็นมนุษย์ไปจากชีวิตเราซึ่งมันไม่หายไปหรอกครับเราต้องนึกว่าเราอยู่ในหนังแฟนตาซีไซไฟว่าจากนี้ไปเนี่ยเราจะอยู่กันในแคปซูลส่วนตัวซึ่งสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยสำหรับลูกๆหลานๆเราเนี่ยนะครับเขาโตมาอย่างเงี้ยเขาไม่รู้สึกหรอกว่ามันจะ perish เพราะนั่นคือวิถีชีวิตของเขานะครับแต่ว่ามันอยู่คนที่อยู่ในช่วงกลางๆเนี่ยนะครับ30-40ขึ้นไปแล้วก็คนที่เป็น old song very very old song and we don't know how to dance to our song anymore นะครับคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยมีความเจนจัดตกผลึกในทางวิชาการแต่ว่ากำแพงอุปสรรคที่ขวางปั้นคือ Digital Technology นะครับเราต้องช่วยกันทุกคนอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวทุกคนจะดูแลตัวเองไปแล้วก็หัดเพิ่มทักษะทางDigital Tool ไปเงี้ยก็ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนที่อยากจะฝากไว้ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์แพทย์นะคะ Thank you very much อาจารย์แพทย์ for your thought-provoking talk and comments afterwards and those wrap up our morning this morning and on behalf of the organizing committee and co-host thank you all for making time in your busy schedules to join us here this morning as I said earlier we'd like to take this opportunity to take a group photo with all the participants and keynote speakers here. We have Dr. Brooke Hessler with us.
Ajahn Pat with us. All the attendants here, we have 172 people now in the Zoom. Wow. So we'd like to take this opportunity to keep this as a token of memory for everyone for our 14th National and the first International Conference on Humanities and Social Sciences. So if you like, feel free to turn on your camera. So our staff members who are running around in the background can take some pictures of us as token of memory for this conference. So feel free, everyone, to turn your camera on and smile. I think we have everyone. Yes. Okay, so thank you very much again, Ajahn Pat, and Dr. Brooke Hessler as well, who's still here with us. And after this, we will have concurrent paper presentations for national and international papers running from 11:30 until 5 p.m. today. Again, starting from 11:30 until 5 p.m. You can find the information regarding the Zoom links in the chat box. Okay, our staff will post that in the chat box shortly. And you can also find the information on our conference website. And we wish you all a pleasant day today. Ajahn Panpilal and I, Ajahn Sutraphon Panti Nirana, will see you again tomorrow at 9 a.m. for the third keynote address tomorrow at 9. So thank you very much and see you. ขอบคุณอาจารย์แพทแล้วก็ดร. บรูค เฮสเลอร์อีกครั้งนะคะสำหรับปาฐกถาพิเศษที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราได้มากมายเลยค่ะในวันนี้นะคะสำหรับช่วงต่อไปยาวไปจนถึง 17 นาฬิกาเลยนะคะจะเป็นการนำเสนอผลงานวิจัยห้องย่อยค่ะทั้งระดับชาติและระดับนานาชาตินะคะโดยห้องที่ 1-3 เป็นการนำเสนอผลงานระดับชาติค่ะและห้องที่ 4-5 เป็นการนำเสนอผลงานระดับนานาชาตินะคะท่านผู้มีเกียรติสามารถดูรายละเอียดการเข้าร่วมในแต่ละห้องย่อยนะคะได้จากข้อมูลในแชทบ็อกซ์ของ Zoom นี้นะคะรวมไปถึงในเว็บไซต์งานคอนเฟอเรนซ์ของเราด้วยค่ะเราหวังว่าวันนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ในพรุ่งนี้ค่ะ 9 นาฬิกาเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับปาฐกถาพิเศษนะคะแล้วก็รวมไปถึงการนำเสนอผลงานวิจัยที่น่าสนใจอีกมากมายสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you very much.